ase ensemo ya Nyatieko Grounds abwo noo ensemo ase amaamiranio ari agekombe keria gia CDF ase ecounty gose ase ebunge emikaine buna Kitutu Chache South anyarete kwariganigwa noria ore omojumbe bw'ensemo emikaine buna Richard Momoima Onyonka ase egecheku kia Nyatieko Grounds togoeta chifainali chi'ensemo eria y'abamura na abasubati. Togochaka nensemo eria y'abasubati nigo etimu emanyek etimu emikaine buna Kitutu Central y'abasubati Yanyarete konyaikora etimu ya Riotero chigori isato ase egori eyemo, korende ase ensemo eria y'abamura nigo etimu ekaine buna Matieko FC yanyarete konyaikora etimu ya Soka FC egori eyemo ase rigena ri'esagero konyara koba ababui b'amamererania ayio a CDF y'enkoyo ime ebunge ya Kitutu Chache South arabe aye omoerio omojumbe Richard Monyonka oyio bono okorigia ekerogo ki'oboseneta ime y'ecounty ya Kisii kagotumeka ekiama kia Orange Democratic Movement ODM. Tore buna amang'ana arenge ensemo ya Nyateko Grounds. Today I'm a very emotional person. Why? Because this is my last tournament as a member of parliament. And our budget was 2 million shillings. So we have really been buying boots, we give allowances, we make sure there's water. Wachezaji, I actually saw wonderful talent, and it's not politics. I saw many of you, you are gifted. I believe that you have good futures. When Simba becomes governor in August, agenda number one ni kuchunga maslahi ya vijana wa miaka ndogo. Ero nchisetiri bie.